korter. Siis meil on uks siin pool. Me peame tõstma jala üle pingi. Istume niimoodi lennud selja tagane. Pool pinka niimoodi jalga vahel. Siis tõstame jala üle. Lennud uks on teadus kõige. Juhuu! Väga äge! Kohe teki alla! Kõik teki alla! No aitan püsti! See oli... See oli ootamisväärt! Oli täiega! Tegelikult oli ka! See oli nii super õppes! See on juba nii õppes!